Pha salo Tipra Mothani door to door campaign khlaijakha. Oro kwbangma nukhungo thangwi lukurokno Greater Tipraland ni kok salaimani yagulo belaino kaham phirokmung mankha. 10 Majlispur constituency bai khobjak Bisrambari tei Boibob kamio. O salni door to door campaign o manjakha kwcham CM Buddha Debbarma tei bini logi manjakha Tipra Mothani sikla bodolni twiphang Sodol Debbarma tei Sudan Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubuni adokrok. Lama lama salaika. Lama lama salaika. Je mar khamo a jaga o no norok kwbang bwdwi chini bubagrani dol no pairnani wngkha ta. Haidiba? A jaga thang kebo kok khnai miya bai borok kwbangma tongo chini bisingo. Kebo bebsa khaio, kebo chairi khaio, kebo nogo samung khaio. Bo hai borok thangwi maya rokno bubagra teisa dagi thika nogo nogo thangwi jotono bini message rwdi hinwi. Abono mwthang narwkna bagwi tini bubagra chaitogwi tongo. Bono bai chwng thansa ni dorkar. Chwng kaisa tai kaisa no, chwng abo jehetu odhikar rwjakmani, rajnitik jesa jaga phano khai tongmano, tabuk o jorao chwng 70 75 bosoro kwbangma chwng bororok develop phunugwi, unnoyon phunugwi kwbangma rajniti khlaijakha. Bai chwng norok ani kok kisa khwnadi, khwna khe bo chao hai se. Tamo khe chwng kwbangma bosor satok pitok khaijakmani pore bonchito lanchito khaijakha. Tabuk chini bubagra, ha bubagra, chini Sri Sri Pradyut Kishore Manikya Debbarma no. Haimla bai, haimla. Greater Tipraland hamjakna ble. Hamjakha khe tei kunu kok kwrwi. 16 tarikho bubagrano vote ridi, Greater Tipraland tubunai. Bubagra ke! Bubagra ke! Chwng nono nongkhorwi miya. Narwgwi nai. Nini bwkha nwng ta goti ma tong bubagrano da hamjak, chwng amoni nwng thangna. Chwng ma agini simi no hamjak tongo. Nwng ta message rwna muchung. Message rwna tamo se bono no hamjago tei tamo bubagrano. Tai chini mane Tiprasa rok kwbangma tongo tak bo khanaya rok. Nwng borok tamo hwn muchung, bono no muchung. Ya khanaya no nwng khana rwna muchung ang khe. Nini buktwi.